behni. Môžem aj jeden. Hezky. Ty kokos, to luxus. Kámo, to je luxus, kámo. Ešte máš, ne? Či už? Zostal? Vzadu. Ešte máš. Chceš ty? Hej. Kdy si ideš? Na ktoré stredáte? Na papierovi. To je v strede? Hej. Alebo ľavý, to je jedno. Vyhodilo. Vyhodilo. Vyhodilo? Hej. Nie, nevyhodilo, bo ostal tam. No je pre bianky, vieš? Občas. Neskalibrované. Daj si tam začovník. Neviem prečo. Ťahni. Byl som. No, zase. To je pecka.